Alright. Salibonani bafundi begwalo lesihlanu. Sokuyisikhathi sesiNdebele. Namhla senza izaga. Angithi izaga. Sizakwakha izaga ngamabala engilinika wona. Siphinde sichaze izaga lezi ukuthi zitshoni. Ingxenye lina linganika izaga elizaziyo kuqala. Izaga elizaziyo. Anti lake lafunda ngezaga. Kulezigane elizaziyo. Bethel. Unmute. Asikuzwa. Hamba Juba bazakucutha phambili. Kuthiwa hamba Juba bazawucutha phambili. Omunye osaziyo isaga. Brave. Umbalisi. Brave asikuzwa. Sobosha manyosi. Kutshoni? Ungaba wazi kutshoni? Awukwazi? Boitumelo? Izandla ziyagezana. Izandla ziyagezana. Andile? Yebo mbalisi. Angikuzwa. Angikuzwa Andile. Ngezelela ivolume yakho angikuzwa. Omunye sisamelele Andile secatshile. Nicholas. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Indlela ibuzwa kwabaphambili. Thandekile ongakakhulumi. Ngifuna ongakakhulumi. Yebo mbalisi. Phinda njalo. Mbalisi. Abantwana. Yebo, Tadiwa. Tadiwa. Ufela amafufu njengegundwane. Ufele amafufu ongakakhulumi mbani. Tawana. Ufele amafufu njengegundwane. Ayikho sibili. Tawana. Indwangu zihlekana iziphongo. Iziphongo yikho lokho anti hayi izakha liyazazi sibili. Sokusela ukuthi lichaze ukuthi zitshoni. Ngizalinika lapha amabala nje selizabumba izaga liphinde lizenzeni lizichaze izaga zakhona angithi. Ngibengila amanye angwabhala ngapho ngokubhala amalutshwane lapha angithi. Lesi sake sasenza ngingalinika ibala elithi amajodo. Bani ongayakha isaga khonapho? Amajodo. Amajodo. Bani ongasinika isaga esila amajodo? Sake sasenza isaga lesi alisibhalanga Bethel. Sake sabhala umsebenzi esilesa olesaga soneso. Amajodo. Nicholas. Nicholas. Awuzwakali ngezelela. Amajodo awela. Yikho lokho. Amajodo awela. Amajodo awela abangela imbiza. Yikho sibili liqiniso lelo. Amajodo awela abangela mbiza. Mbona ongaba kwazi ukuthi kutshoni? Ongaba kwazi ukuthi kutshoni? Anti liqambile izaga lathi liyazazi. Ongaba kwazi ukuthi kutshoni? Liyabe lisitsho ukuthi. Empilweni izinto azivamanga ukuthi ziqondana nje, njengokuthi okuhle kuwela abangelandaba lakho, angithi? Elinye ibala izandla. Yebo mbalisi. Izandla. Ongasinika isaga esile bala leli izandla. Brave. Izandla ziyagezana. Izandla ziyagezana. Mbona ongabakwazi ukuthi kutshoni? Ongasinika incazelo. Izandla ziyagezana. Bethel. Angikuzwa. Okuncede lawomncede. Uqinisile sibili, kulula ukunceda lowo oyake ojayele ukunceda lawa, angithi? Inkosi. Ibala elithi inkosi. Ngubani ongasinika isaga khona? Inkosi. Inkosi. Akula saga elisaziyo kulebala leli inkosi. Yebo mbalisi. Inkosi. Yebo Bethel. Inkosi ngabantu. Inkosi, inkosi ngabantu. Kuyabe kusitshoni? Kuyabe kusitshoni? And izaga lezi ziyabe zikunceda kakhulu nxa ubhala indatshana yokuzibumbela. Ziyangezelela, zenza indatshana yakho lawe ibe mnandi ungafaka izaga lezi. So ungabakwazi ukuthi kutshoni, hayi indatshana yakho yabe imnandi kakhulu. Ziyakunceda khonapho kakhulu, angithi? Sithe inkosi, inkosi ngabantu. Kuyabe kusitsho ukuthi uxwayisa ngumuntu ophethe isikhundla ukuthi aphathe kuhle abantu, ngoba kuleso sikhundla ufakwe ngabanye abantu lawe. Kunjengokuthi uThadiwa afake njenge i-prefect, suphatha kuba abanye abantu, sihlala ubapanitsha, uhlala ubatshaya ukuthi hayi mina yimi prefect ngayenze engikufunayo. Kusasa bakukhipha lawa, angithi? Yebo mbalisi. Abantu abakufakele abakuvoteleyo ukuthi ube ngubani, ngu-prefect, angithi? Elinye ibala umangoyi. Umangoyi. Bani ongabumba isaga khonapho, ibala elithi umangoyi. Yebo mbalisi. Thadiyo. Umangoye uselala eziko. Kuyabe kusitshoni? Nicholas. Yebo mbalisi. Kuyabe kusitshoni? Endlala ekhaya. Angikuzwa. Kulendlala. Kuyabe kulendlala sibili, kuqonqosela ukuthi kulendlala sibili endlini. So kuthiwa umangoyi, angithi? Nxa ubhala indatshana khonaphana uzama ukuqonqosela ukuthi sibili lapha endlini, emzini wakhona kulendlala. Ubhala ukuthi umangoyi ulala ngaphi? Eziko. Elinye ibala imbuzi. Imbuzi. Yebo mbalisi. Ngubani ongasinika isaga esilembuzi? Yebo mbalisi. Yebo mbalisi. Tawana. Imbuzi igudla. Imbuzi igudla iguma, liqiniso sibili. Liqiniso kutshoni? Iguma. Yikho sibili. Ngubani ongasichazela khonapho? Ngubani ongasichazela? Raylene, Lokien. Isifundo senu sidlule sibe singo 12 o'clock sesiphelile. Bani ongasichazela ukuthi imbuzi igudla iguma kutshoni? Bani ongazama ukuzama nje ukusichazela ukuthi imbuzi igudla iguma. Umuntu ongafuni ukuphumela egcekeni. Kulendlala. Hayi, umuntu ongafuni ukuphumela egcekeni ngenkulumo yakhe angithi. Kunjengokuthi umuntu engawiseli iphepha endlini yokufundela. Ewisela iphepha engafundi ukukhuluma ukuthi hayi yimi engiwisele amaphepha la ngangcolisa eklasini. Kafuni ukuphumela egcekeni ukuthi nguye, anti lebe libaningi. Khona kungumuntu oyi-one kuphela ukuthi nguye owiseleni amaphepha lawo eklasini. Kafuni ukuphumela egcekeni inkulumo yakhe, angithi. Okunye okwembuzi. Mbalisi. Kulesinye isakhe sembuzi osaziyo mbani? Kulesinye isaga sembuzi. Mbani oyake sizwe isakhe sithi imbuzi iphekwa lempondo? Yebo Betha, angikuzwa kodwa. Imbuzi ipheka Lempondo mbani ake sizwe omunye? Alizazi izakhe angithi? Ezinye sizake sizizwe. Athandekile awazi ukutshoni? Kodwa sikwazi ukuthi kutshoni. Awazi ukutshoni? Sake sikuzwe kodwa sikwazi ukuthi kutshoni. Imbuzi iphekwa lempondo kuyabe kusithi yinto engayenzwanga kuhle. Angithi into engayenzwanga kuhle yenziwa ngumuntu ongayaziyo futhi engayenzanga kuhle into yakhona. Ngizalinika futhi izaga lengcazelo zakhona, kodwa ngizaphinda ndinika amabala leyakhe izaga khonapho lifake lengcazelo. Sesiqedile isifundo angithi? Ukukhala, ongakhi isaga sokukhala. Itheni mbalisi? Ukukhala. Ibala leli lesibili leli. Ukukhala. Bani ongakhi isaga khonapho? Ukukhala. Bani oba ngumsindo emva khonapho? Ukukhala. Betha. Khala lelihlo elinye. Kukhala ngelihlo linye. Kuyabe kusitshoni? Ukukhala lihlo linye, ngelihlo elinye. Umuntu ulamehlo amangaki? Umuntu ulamehlo amangaki? Amabili. Nxa umuntu usekhala ngelihlo linye, ubona ingani kuyabe kusitshoni? Njengoba umuntu elamehlo amabili. Ubona ingani, ucabanga ukuthi kuyabe kusitshoni? Betha. Kuyabe thabile. Hayi, yabe ngathabanga. Ilihlo linye. Yabe ngathabanga sibili. Yabe zondile. Hayi, yabe sithi ngumuntu ozenza engani ulosizi, angithi. Kodwa engelalo. Ngelinye ilihlo yabe thabile ngapha, ngelinye ngapha yabe khala, kodwa enhliziyweni yabe thabile, yabe thaba ukubona into embi isenzakala kuwe ngamanye amabala, angithi. Yabe losizi kodwa engelalo ngitsho enhliziyweni. Yikho ekuthiwa ayabe ekhala ngelihlo Yebo mbalisi. linye. Okunye ukukhala, esinye isaga esingasiyakha kubalaleli. Ukukhala. Yebo mbalisi. Yebo mbalisi. Yebo Bhete. Ukhala eziwela esiswini. Ayikho kanye. Mbaneke sizwe isaga sonesi ukuthi ukhala eziwela esiswini. Kuyabe kusitshoni? Ngicabanga ukuthi kuyabe kusitshoni khonapho. Sake sasizwa. Kunomsindo khonapho ngemuva. Mbani obangumsindo? Beto ungaba kwazi ukuthi kutshoni? Angikwazi mbalisi. Awukwazi? Lelo selizalidinga, angeke ngilitshele wonke amabala angithi suzalidinga ukuthi lelo litshoni. Ngumsebenzi wenu, ngizaphinda ngilifake emsebenzini wenu lona lelo. Ngoba sengilitshele yonke into angithi. Elinye ibala udiwo. Sike salikhuluma lelo? Udiwo. Asidingeni isaga esilodiwo, udiwo. Yebo mbalisi. Yebo mbalisi. Brave. Lelo silula kabi angithi asithi woyitumele. Yebo. Angisakuzwanga. Brave. Udiwo lufuze imbiza. Udiwo lufuze imbiza. Lingabe lisitshoni lelo isaga leso? Singabe sisitshoni? Yebo, Boitumelo. Boitumelo. Wakhe. Umntwana ufuza umzali wakhe. Umntwana ufuza and liqiniso kakhulu lelo angithi. Umntwana ufuza umzali wakhe. Elinye engalinika lona sike sakhuluma ngokuzala, ukuzala sike sakhuluma ya singakha isago sisuka khonapho ukuzala. Yebo Boitumelo. Zala abantu ziye ebantwini. Zala abantu ziye Bantwini. Ebantwini. Elinye ukuzala isaga. Betha. Ukuzala kwezula amathambo. Yebo, kumbe ukuzala yiku zelula amathambo kumbe Nicholas. Usacabanga? Sithe ukuzala yikuzelula amathambo kumbe yikuzimbela angithi. Kungabe kusitshoni? Yebo. Betha angisakuboni, kungabe kusitshoni? Lapho selizathola futhi omunye umsebenzi angithi. Senza linika umsebenzi wonalowo. Sesifika emaphethelweni esifundo sethu. Manje ungasitshela ukuthi namhla sibili izaga osicabangayo lengcazelo zakhona mbani ongasitshela? Brave. Ozikhumbulayo wena. Angikuzwa. Izaga. Izaga ziphi? Lamuhla sifunde izaga. Ziphi zakhona ozikhumbulayo wena? Ukuthi ngathi bhala ukuthi sifunde ngani namhla, bhala kuhle ukuqeda ukutshaye konke. Yeqedisa Brave. Imbuzi igudla iguma. Kutshoni? Awusakwazi ukuthi kutshoni? Asenzakunika lo msebenzi ke. Boitumelo? Umango weselele eziko kutsho ukuthi kulendlala ekhaya. Kulendlala. Nicholas? Udiyo. Kutshoni khonokho? Udiyo ufuze imbiza kutsho umntwana ufuza abazali. Yebo, Bethel. Imbuzi iphekwa lempondo kutsho ukuthi into eyenziwe ngumuntu kasokuhle. Okunye okukhumbulayo okokugcina singakavalelisi. Okokugcina singakavalelisi. Thadiwa, sibe sikhuluma ngezaga osikhumbulayo esikufundileyo. Boitumelo? Izandla ziyagezana kutsho ukuthi okuncedileyo lawe umncede. Umncede. Bethel, sungokugcina manje njengoba uphakamisa isandla. Imbuzi igudla iguma kutsho ukuthi ngumuntu ongafuni ukuphumelela egceleni. Ukuphumela, ayikhona ukuphumelela, ukuphumela egcekeni, angithi? Yebo. Hayi, so isifundo sethu siphelela lapha. Ngizalibona futhi ngolwesibili ngo-12:30, angithi? Bye bye. Yebo, mbalisi.